Unsay Saturday man karon hasta yung ninduta sa kabuntagon ang mangita na pata ug unsa ato ang pupuon ug shout out pa rin ni Wilfredo Tyros nga taga Kalubihon og mauna ni ang ato ang nakita nga ato ang pupuon karon kining tamban nga 80 gid ang kilo no ug ato na dihan ang pilian dira og gagmay og dagko kay atong ang dagko ato man ang sugbaon ang gagmay ato po nang kilawon ug ato po rin ang gihinluan ra gibot nga tanag tubig kay ato man ang kuag himbis tinae hasang ug unsa pa man ang uban diha og giandaman ta naglamas nga Bombay og luy-a ang mga lamas sa kinabuhi na mga kagawiks no og gutaron ta na diha og aton nang pinupinuhon og ayo og ato pa rin ning giandam ato ang kinilaw nga astang gamaya ra kayo og aniya ra gibukbo na nato na ang ato ang mga kalamasan sa kinabuhi dira ang napatay suka nga tuba og bitsin nga balig 5 og naabot tay asin nga isa ka kumkum parat-parat ngaron og di gina malimtan ka ng sili kay og ingon pa nila no ang nasa sili ang lami bispag kulang-kulang na imo ang mga lamas mga kagawiks no apupho na po ni ron kumbati na po ni Taka na po. Kawa lang kami diya. Ano lang yung